Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam ini saya mencoba eksplor lagi ya, menelusuri perkebunan sekitar sebelum saya sambil menjalankan berangkat. Saya mau titip salam-salamnya ya kepada para sahabat channel Sunda Kalong, para support channel Sunda Kalong, channel kami kemudian alam berada. Beranda pada Umi Ida di Belitung Muara Bungo, dan kepada Kang Asep di Belitung Muara Bungo ya. Kepada Kang Kiki di Jambi. Saya kayak mendengarkan suara yang ngomong teriak. Saya merasakan begini, kayak dengar suara yang manggil. Pasti dari atas kayak no. Tuh, bunyi apa ya? Semoga hiraukan aja ya, mungkin suara bambu atau apa. Ini saya sambil mantap teman-teman yang sambil cari burung sekalian saya eksplor ya. Bebas Rena ya, untuk dibayar dibayar ke ya, bangun beak tuh digatang ke supaya banyak ini kan jangkung aset ke setiap nah di ayam bilang posisi terang bulannya. Oke. Hah? Nah? Nyala gak? Burung tuh, burung kulk. Mana orang? Hah? Orang hijau Ya, iya. budaya Wah, hijau guys. gimana kan Saya coba dari belakang ikutin. Dah. Naon orang disadar. Yo. Tak tahu. Tuh. Nama tuh. Ini kayak musik bunyi awi di adu sengaja dari belakang ini anak-anaknya di depan.
kalian sambil cari burung. Kayunya diadu kayak ubuh awi ubuh. Tahu bunyinya apa ya? Biarin nih kawan aja. Dah, dah. Ya. Ini tanggal. Nào. Tahu bunyi apa? Sehingga tanggal awi tapi jauh tanggal awi lo kayak ini diaduk kayak Ku angin ini. Pukul pas eta teh pukulnya. Di mana teh beunang. Ah, panggil timbuk aja. Hah? Mana? Itu lono. Kan aja kedingin. Bulan ini lah, Gimana manuk? Iya cek ya, nah jengkol buahan. Juga enak, hurung mana biru non, manuk non dikit hurung sih, warna biru, tapi pakai biru, ini dah hurung, manuk, oh warna biru kasih Panonannya. manuknya. Tuh sambil tuh yang caang ya manuk lagi enggak hah Hejo. oh Taruh cara marah ada ucing. Hejo ini. ngekan gitu tai Tisu.
Ai đi. Oh, Tao. Chí Cái chuyện. đã bay kan. Aneh sih pohon ini kok bunyi tuh kayak yang tumbang apa ya, do bawahnya ada sorotan mata orang dulu tahu hewan tidak apalah dia. Tadi dia di kelebang. Mau hujan ya seang bulan. Tuh. Simut ala. Alas itu. Iya. Ada situ. Ya. Sebab warna itu sekasar tingkin di. Nang kada ba di rumah ya. Kasal tingke. Nah. Kepalanya kan saya. Simut tuh. Iya ya na kantong. Apa ini naman hook? Ya.
Ngut. Kalian kita ngambil belakang. Ya. Tingkan dulu deh. Dapat. Oh. Kalau Tên là gì? Ba. Hah? Mana kalau bija mana? Hah? Kalau bija mana? Tadi. Nasampu ako di papalan dulu. Aman. Tak kalau Wijaya yo.
panik kalau apa panik. Ini sekarang udah selesai pena, udah bikin sih ya. Nah, Lalai. Bentuk yang mana? Nah. Ayan, bukan mapai deh yang manuk. Kawan gitu kalau kerjanya ayamnya. aneh kieu. Ayo. Untuk manuk. Iya anak tah. Ini anaknya. Oh gak, iya kita yung anak sama ayo gak. Ini loh. Itu sudah saya tuh. Ini di sini. Mati dah. Ini nunggunya. Dulu aja. Mesin usah saya pergi itu. Mesin mana? Bukan yang dipipir, saatnya. Ini dipipir kena iyan ada di dinya. Ini bawa poli dia ini kan.
cewek tangkalnya Hmm. kayaknya enggak lupa tuh ini. Ini ngarumput ya. Jangan dulu. Kalau itu ya. Oh ini ya. Ya, kalau itu tadinya ada trennya di sana. Ini jarang gitu. Yang gantung itu apa ya namanya? Gantung. Ini ayah amat panjang juga daun bubuk. Kemana deh? Gimana kan? Bebas. Dia. Ayo kayaknya anak ya. Hmm. Gimana tangkal itu?